Caan sunglawi a kan serpiaktu Jesuh kan Pathian min thangṭha ko seh. Nihin ni sunglawi Bawipa thangṭha khawh dingin kan nunnak lam a kan hruai, a kan kilven thluachuah a kan pek i a hmai ah a kan chuahtertu kan Pathian Jesuh a min zungzal or thangṭhat um ko seh. Tuchun ah ra chuak khomi zumtu fanu pa nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in za kan tlaih hna. Kan Pathian thluachuah na ngam daihnak nan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko na seh ti ka van chim ta ka duh. Pathian bia kan rel colh lai i madang kha cu a hnu lei ah a herh ning van chim te usulaw tuchun ah kan dihlak in Pathian bia Bawipa zanriah kan i hrawm hlan ah Pathian bia i ruah ṭi tau seh ti kai thim mi lamkaltu a ngan pathum lamkaltu a ngan pathum Relnak pakhat in ka thawk lai i herhning tiang ka van rel lai. Lamkaltu a ngan pathum relnak pakhat in nikhat cu zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khin Peter le Johan cu biaknak inn ah khan an hun kal. Khika ah kutka dawh timi ah khan a chuahka tein a ke a beimi pakhat kha a ra um. Biakinn i a kalmi hna kha tangka a hal khawh hna nakhnga amah cu nifa tein cu kutka ah cun a puak in an hei puak tawn. Peter le Johan cu an luh kha a hmuh hna tikah thil ṭhenh a hal hna. Peter le Johan cu an luh a hmuh hna tikah thil ṭhenh a hal hna. Amah cu dengteo in an von zoh i Peter nih a von thawh i, "Hun kan zoh," tiah a ti. Amah cu dengteo in an von zoh i Peter nih a vun thawh i, "Hun kan zoh," tiah a ti. Cucaah zeimaw an ka pek rua lai ti kha a hun i ruahchan i ṭhep loin a hun zoh hna. Cun Peter nih a thawh i, "Sui le ngun zeihmanh ka ngei lo." Cun Peter nih a thawh i, "Sui le ngun zeihmanh ka ngei lo. Sihmanhsehlaw ka ngeihmi cu kan pek lai. Sihmanhsehlaw ka ngeihmi cu kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti," tiah a ti. Cun a orhlei kut khan a vun thawh i a dirter. Chikkhatte ah khin mipa cu a ke le a fembeu hna cu an hung ṭhong i a tho duak i a dir i ai chawk. Cun an sinah cun biakinn chungah khan a lut i ai chawk i a per a chawi i Pathian a thangṭhat. Bawipa nih Pathian kan dihlak ca ṭha bik suanak kan pek piak ko seh. A dang kha cu chimpa a ka van rel te lai i tu chun caan ah a tlang ah ka tar duhmi cu ka ngeihmi kan pek lai. Kan ngeih lomi cu pek khawh a si lo. Kan ngeih lomi cu i ken khawh a si lo. Peter nih a ngeihmi te a pek. Nangmah le keimah te kan ngei ve maw ti kha kan va tlangtar si te lai. Thlak cam ta lai. Dawtu kan Pathian, na dawtnak he lam na kan hruai, na thluachuai na kan umpi. Tuchun ah nangmah an thang khotu na kan siter caan a min thangṭha ko seh. A nungmi nangmah bia tuchun caan ah i hrawm ding kan i tim i Bawipa misual hmurka le dang nih tlil lai lo caah nangmah kan sawm. Thiang Thlarau nangmah kan lak ah cawlcang law Bawipa nangmah kan umpi ko sawh. Kan chim kan phuannak ah nangmah um law kan ngaihnak ah nangmah um law hi na bia in kan dihlak thlarau thazang thar kan lak khawh nak ding caah thlaw kan chuah piak ko sawh. A kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min thiang chung lawmnak chim in thla kan cam. Amen. Long kan zate kan ṭhun ha lai. Chikkhat te ah ka aw a van pit ngai i duhsa tein chim khawh ka van in zuam lai i Pathian bia lei kan luh hlan ah khan kan pa le thong an van thanmi te khan van hrial sualmi te pakhat te ka van chap ta lai. A ruah awk kan ra thei lo, keimah zong ka daithlang i midang upa dang zong kha ni kha ruah awk kan thei lo. Kan biakinn a ra ngan ngai tikah khan kan rak hngal lomi te um. Cucu zei dah si ti ahcun a hmailei nih a kik tuk an ti i a hnulei nih a lin tuk nan ti lengmang. Khakha zei ruang si ka thei lo, kai fiang kho lo. A hnulei pawl nih a kan linh tuk hi an rak ka ti. A hmailei nih a kik tuk hi ṭhumh ṭhumh le kai ah khan kai chok lengmang i a ruah ka thei lo. Cu hlan i nizan nai te lawng kha ka dam lo i a hmailei ka ṭhut khawh lo caah hnulei ka ṭhu le kai fiang. Dam lo zong a rak ṭhahnem ngai ve. Cucu zei dah si ti ahcun a hnulei tlar thung khi hika a hmailei aircon nih a cover lo. A hnulei aircon nih kha a cover i khi control khi a cunglei media a um. Hika lei ah um lo. Tikah khan a hnulei an linh hna tikah khan hika lei i control kha temperature an kan ṭhumh piak tikah khan a hmailei pawl kha an celh ti lo. Asinain nan ṭhumh nain nanmah lei kha a ṭum hlei lo tikah khan a lin ṭhiamṭhiam rih. Mah kha kan lung a pian lo caah khan van than ta ka duhmi cu a hnulei kha kha temperature a lin deuh i nanmah kha an linh deuh hna si ahcun hika a hmailei kha si loin khika media lei ah khan a hnulei pahnih control a um i mah ka kha ra zoh te u ti kha a toinak te van chim fian ta ka duhmi si. Tuchun ah Pathian bia i ruahṭi tuan hau seh ti ka duhmi ka ngeihmi te kan pek lai ti Pathian bia thazaang kan lakṭi hna lai. Minung pakhat sinain a zulhmi pa ai khat nain amah min zong ai khat nain a sining min zong ai khat nain a dirhmun ai dang tukmi pa tuchun ah cu pa kong cu kan i ruah tuan hna lai. Siabawi nih chim lengmang bantukin tuchun ka chim lai dingmi hi kan zungzal nunnak he ai pehmi si. Hi chikkhat vawlei ah thluachuah kan hmuhnak men, chikkhat vawlei ah kan i lawmhnak men, chikkhat vawlei ah kan hlawhtlinnak men, chikkhat vawlei ah kan hnangamnak men lawng ca si loin zungzal zungzal kan nunnak ding ca a biapi taktakmi si. Cucaah tuchun caan ah ka duh a fak deuh i ka bia nih fak deuh na van i khawn sualnak zongah khan rak ka ruah thiam te u law ti kha van in sawm ta hna ka duh. Kanmah ngeih lomi zong kha kan pawngkam nih an nei phot ahcun ka nei rua tiah van i ruah a fawite. Cucu ai dang ngaimi thil tuchun ah van chim ta ka duh. Kan hnulei ah nichuahlei kan pastor pakhat nih nan mui te lawng in kan pumpi hlah u aw ti. Sullam nei tuk kan ruat lo ahcun amah cu capo in a chim capo sei a thiam mi si ka a van chim ah khan nan ni chuak kan ni chuak ngai nan mui te lawng kan pumpi hlah u ti a chimmi sullam a nei ngaimi cu hika biakinn ah na ṭhu ve ko nain na thinlung ai tel lomi kha chim duhmi si. Biakinn chungah kan i pum ko nain kan thinlung ai tel lomi kha chim duhmi si. Cu ve bantukin Pentecost Khrihfabu, ZUPC Khrihfabu hi midang nih zeitin nan kan ruah ti ahcun Jesuh min a duh ngaingaimi, a uar ngaingaimi ti an kan ruah. Kanmah zong nih kan i ti ve. Asinain tu chun ah a uartu ca lawng ah a za lo. Uar lawng a za lo. A neitu si kan hau. Jesuh min thangṭha ko seh. Hallelujah! Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Na uarmi lawng in cun a za lai lo. Na ngeih lawng ah a za. Tahchunhnak ka kan i fian khawhnak ding ca ka van chim ahcun. Tlangval kan si lio ah, nungak kan si lio ah uarmi nungak kan nei. Tlangval kan nei. Kan uarmi cu kan nungak an si lo. Kan helh na i a kan uar vemi lawng kha kan nungak an si. Kan a kan helh i kan uar vemi lawng kha kan tlangval an si kho. Uarmi tiang lawng ah cun a tling lo. Cucaah tuchun caan ah tuchun caan ah kan dihlak ZUPC Khrihfabu Jesuh min a uar ngaimi an si timi tiang lawng si loin Jesuh min a ngeitu an si timi kha tuchun kan target si selaw kan duhmi si seh ti kha van chim ka duh. Samaria mi nu tuanbia in hram van i dawm tu selaw. Samaria mi nu le Bawipa Jesuh annih cu an i hlok an ai. Cucu mirang an kal chia lam paohpaoh ah cun i hlok le in hin sai seh an i kual bal lo. Cucu Pathian thlarau nih a tlak hna i an piangthar zong ah cuticun an lam. Laimi le Mizo kan lam tikah thlarau kan co tikah zeitin kan lam ti cun lamkual kan i kual. Zei ruang dah kan i kual? Atu Lai Lai tuanbia kan van ur le kan kan karchia lam biatak tein kan hong lam le kan fale nih nan fiang tuk lai. Kan nu le kan pa zong nan lung nan mitthlam van cuanter hmanh u. Kan nu le kan pa nih kan phung in an ra lammi lam vialte khi ai kualmi lawngte si. Thlarau kan van co ti zongah cu ṭhiamṭhiam cu kan co. Kha cu ah van lut ka duhmi cu Laimi kan sining ah thil hme te zong a fak tak ai lawmmi kan si. Atu tiang ka mithlam ah a tlau kho lomi thil pakhat van chim ka duhmi cu ka pi le ka pu sinah ka um i chai ka pate nih chai a ka tuahpiak ngakchia te chai zong ka chai thiam lo keimah le keimah man kai chai kan kan hman ka kan thiam lo khi keimah ka chai ka ti le ka kut a kai chai lengmang practice ka tuah ka tuah le ka va kal le vate cu ka va pel le phizi hme te khi zinglei ni ceu ka te ah a thla a ṭhong rih lo caah khan a zuang kho lo ka va dawi chih le ka cheih cu kai nuamh ning hi ka va cheihnak hin kan inn ka phak man in kai thei lo cu ahcun upa nih cun phizi hmete cu ka hnih thum ei si asinain ka pi ka van chim le a lam atu tiang cu ka pi lam cu ka mitthlam a tlau kho lo. A ngan maw ngan hlah e a hme te si cu a lam cu zei ruangah a ka lawmhpi cu te. Cucaah tu chun caan ah chim ka duh ngaimi cu Pentecost Khrihfabu ZUPC kan nu le kan pa le u le nau hna tu chun caan ah sawm kan duh hna. Cu lungthin cu na neih ve men lai. Kan unau hna he bia kan i ruah lio i an chimmi kha na lungthin ah um ve men lai tiah ka ruah. A lungthin ah ummi tampi nan um lai. Lam hna dawh cu kan ti cu. Tuchun ah cham ca ṭhan kan duh hna. Thazaang van i pek ṭhan hna ka duh. Zia voikhat te zong na ka lawmpi le nangmah sinah voikhat te tal i ve seh aw tiah ahohmanh in kan ti ṭung lai lo dingmi mi nupi hmanh ngenei hmanh ah pe thi deng kan va lam khi kan i dawh khi si lo maw? Zungzal nunnak a kan petu kan Pathian khamhnak kong a dawtnak kong ruah i lam dawh cu zei ruang am hi a i dawh phung si lo kan ti hnga? Ruat hmanh u. Tuchun caan ah chim ka duh ngaimi cu dawtmi u le nau hna, cu nun cu na nunnak ah tha tein kan thinlung ah van ruat tuan hau si law thukpi in tuaktan tuan hau sel ti ka duh ngaimi cu Bawipa thlarau ka co na co taktak ko i Jesuh Khrih dawtnak kan i fiang taktak ko i kan pem taktak. taktak ko si ahcun lam lo khawh si lo. I lawm lo khawh si lo. Amah belte cucu lam tu cu a ning ai dang deuh men lai. Kan lam dan tu ai dang men lai. Sinain cawl lo cang lo in kai lawm ko na ti ahcun Laimi lawmh dan a si lo. Laimi lawmh dan si lo. Laimi nih salo ca si suang hnga maw? Thei lo. Ha. Cucu si cucaah cun minu cu Bawipa Jesuh he van i tong i Bawipa Jesuh dawtnak a van thei le cangka in ai lawm tuk le khuachung ah thli. A thli tein tithan ah kalmi nu kha au pah lengmang in an khua a lut. Hallelujah. Au pah lengmang in an khua chung ah lut. Zeitin ah va ti hna? Ra hmanh u ka hawi le hna, ka maw le hna ra tuah u, Messiah ka hmu e. Hallelujah. Hallelujah. Nidang ah midang he bia ai ruah ngam lo mi nu. Nidang ah hawi lakah tlong le ngam lo mi nu. A va kal a dawkaw khua chungah ra tuah u, ra tuah u, ka maw le hna ra tuah u. Messiah an timi kha ka hmu ko e amah hi a si ko lai. Hallelujah. An zumh. Samaria mi hi an lungthin a zaang ngai men lai dak a ti. Zei ruangah an khua chung i upat lem lomi nu nih Messiah ka hmuh a van ti bak khan an lung a tho le an va kal colh ve. An zumh. Kha an zumh. Messiah ka hmuh a ti hna caah an zumh i an kal. Zumh cio cio ah ai dang lai. An zumh caah an kal. An va kal a Bawipa Jesuh an va sawm. Johan thawngṭha ngan pali ah an va sawm le an khua a ra. An khua van phan le a cawnpiak hna. Kan campi rih ko ti an thlo i a cam. A van cawnpiak hna le a bia an van ngaih an van ngaih le zeitin han ti tiah cun minu sinah khan minu atu cu nangmah nih na kan chimhmi ruang si lo amah ka tein kan theih i kanmah tein kan zumh cang an ti. Hallelujah. Hallelujah. Zum cio cio ai dang. Zum cio cio ai dang cu te. Cu hlan ah an zumh ning cu minu nih a chimh hna ca an zumh. Asinain an khua chungah a hong lut i an khua chungah a cawnpiak hna i a bia an theih i an van ngeih hnu i an zumh ning cu anmah lungthin in zumh cang. Zumh cio cio ai khat lo. Atu nai ka relmi Baibal cang kha aho chimmi dah si ti cu Peter chimmi si. Mah bia chim hlan ah khan Peter nunnak Peter le zultu dang nunnak kha Matthai thawngṭha ngan lei sarih a me hleili in a tang le van rel law Maka thawngṭha ngan pakua a hme hleili in a tang le van rel ṭhan rih law cuka cun na hmuh lai. Zei kong dah kan hmuh ti ahcun a ngakchia tein a holh kho lomi pa kong kan hmuh. A pa nih Bawipa Jesuh sin a rapi. Bawipa Jesuh sin a rapi i Bawipa zaangfahnak tein ka fa hi ka damter piak ko. Khuavang nih khuachia nih a tuah i voi tampi hi a thluk. A zeimaw caan ah cun mei chung hna a paih. A zeimaw caan ah ti chung hna a paih. A tha lo long bak khi si. Kan zaangfah ko sawh. A nawl. Bawipa Jesuh mipa nih a peh rimi bia pakhat a um. Na zultu hna sinah ka kalpi le an ṭhawl kho lo, a ti. Na zultu hna sinah ka kalpi le an ṭhawl kho lo. A va kalpi na kha zultu Peter la siki a damter. A dam hnu in Zultu le Jesuh anmah dang tein an um lioah a thli tein an hal. Bawipa, zei ruang ah dah kan ṭhawl khawh lo? Ti an hal. Bawipa Jesuh nih hi bantuk cu thlacamnak lawngpi an i pe ṭhawl khawh cu tiah a leh hna. Mah lio ah khan Bawipa Jesuh he an um le Bawipa Jesuh zultu an si cang le Peter sinah Bawipa nih nawl a pek cangmi cu vancung pennak tawh onnak kan pek i vawlei na hrenmi cu hren an si lai nawl a pek cang. Asinain zultu timi min cu a pu cang nain a van i dang deuhmi te um. Peter timi na put cang nain van i dang deuhmi te um. Kai ṭhial lai. Minu sinah nangmah nih na kan chimmi ruang si loin kanmah tein kan theih le kan zumh cang. Pentecost ni thlarau a van tlun tikah Peter nunnak ah Bawipa Jesuh sunparnak a van lang. Thlarau chinchiahnak an van nei tikah zultu a sinak i thleng hlah hmanh selaw an nunnak ah ai thleng. Kan Pathian i sunparnak co ko seh. Hallelujah! A nunnak ah van i thleng cang. A nunnak ah phundang in a van um cang. Cu nunnak a van neimi cu zeidah a si? Van le vawlei hunnak tawk kan pek lai timi vancung pennak hunnak tawk kan pek lai a timi Peter Bawipa Jesuh nih a kamhmi kha a nunnak ah a tak in a hong tling. Cu tikah Pathian thlarau ṭhawnnak nih umpi tikah Jesuh Khrih min kha a duh lawng a duh ti lo, an neih in a neih cang. Hallelujah! Kan Pathian in sunpar a co ko seh. A neih in a neih cang. Tuchun caan ah, tuchun caan ah Pentecost Khrihfabu vialte dawtmi u le nau hna, ka fanu ka fapa hna sawm kan duh hna. Zupi si nih kan duh, zupi si nih kan neih timi timi tiang lawng common a za lo. Nangmah nih na neih a hau. Keimah nih ka neih a hau. Hallelujah. Tuchun ah a min neitu na si maw? Hallelujah. A min putu kan si tiah hla phuah hla nih an phuah. Cucaah cun tuchun caan ah nangmah nih na nei lomi, keimah nih ka nei lomi kan Khrihfabu nih a nei khawh. Kan Khrihfabu nih a nei ca ka nei rua tiah na ruah kho men. Na nu nih a nei ca ka nei na rua tiah na ruah men lai. Na pa nih a nei ca ka nei rua tiah na ruah men lai. Na na hawinu nih a nei ca ka nei rua tiah na ruah ve men lai i na hna a ngam sual lai aw. Cucaah tuchun caan ah dawtmi u le nau hna fanu pa vialte na sawm kan duh hna. Khamhnak min Jesuh min na nei cang maw? Khamhnak min Jesuh min nangmah nih na nei ve cang maw? Lamkaltu a ngan pali ahcun khamhnak caah pekmi min dang vawlei cung le vanrang toi a um lo ti. Hallelujah! Kan khamhnak ding caah nangmah le keimah khamh kan sinak ding caah kan Pathian nih a kan pekmi min cu Jesuh min lawng si. Hallelujah! Cu min lawnglawng cu pek a si. Cu min cu kan thlarau khamnak lawng si lo, kan taksa khamnak zong si i, kan thinlung khamnak zong si i, kan thlarau khamnak zong si. Kan zawhfahnak vialte damnak a si i, kan lungretheihnak vialte luatnak a si i, Satan chuahnak vialte teinak min a si. Hallelujah! A hmasa ka chim cang kha. Mah nih nei lo zongah vancung lei thil cu ram hman khawh a si. Mah nih nei lo zong ram hman khawh a si. Kha Lamkaltu ngan hlei kua ah ahote kong dah kan hmuh ti ahcun Sakeva fapa le tlangbawi Sakeva fapa le kong kan hmuh. Zeidah an tuah ti ahcun Pathian nih amah min kengtu, amah min putu a van dirpi hna le a van bawmh ciammam le khuaruahharnak a tuah. A tuah tawnmi nakin tam chinchin in a tuah a ti. Zeitluk tiang dah tam chinchin ah a tuah ti ahcun nidang ahcun Paul kha a va kal i thla campiak hna. Asilole thlacam piaknak ca caan a nei lai lo an ti caah zeitin an tuah ti ahcun hi nan hmu kho hnga maw? Hika lei me hung ceu le hika ting ka kal le ka thla palei khi ti khin a kal. Ka kal po kal ve. Cucaah Paul kha caan a nei lo. Mi tampi thlacam piaknak caan a nei lo caah a zawmi kha ṭainsi an tuahter hna. Ai tla an an tlarter hna le a kalnak ding ah khan. A kalnak ding ah khan an tlarter hna le Paul kha ra le a thla pale nih a tonghmi paoh khan dam thluahmah. Hallelujah. Amah min putu, amah min kengtu, amah ṭhawnnak ngeitu, amah nih a dirpinak ca khan Paul a kal i a thla pale nih a tonghmi paoh an dam. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Mizaw a phan kho lomi an tam tuk cang. Cu tikah zeitin an ti tiah cun Paul nangmah na ra kho lo na thla pale zong nih a kan tong kho lo thla zong na kan campiak kho lo ca Paul kan zumh kan dam ko lai na power kan kua na power kan rak kan kua law kan tongh ahcun kan dam ko lai an ti a power bak kha hei kuat hna an lak lan dam ko Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Jesuh min autu hna nunnak ah Bawipa ṭhawnnak a lang i Jesuh min kengtu hna nunnak ah a neitu hna nunnak ah Bawipa sunparnak a langh tikah Sakeva fapa hna nih Jesuh min kan hman poah cu kan dam ve ko lai. Kan tuah kho ve ko lai ti zumhnak an nei. Anmah nih an nei le nei lo an tuak ti lo. Paul nih a hman tikah a pawua mi dang a hei kuat hna man in an dam tikah khan kan dam ve an dam ve ko lai ti an ruah le khuachia nih a tlaihmi pa an va kal hnawh an unau rual in an va kal hnawh le zeitin an ti Paul nih a chimmi Jesuh Khrih min chuak kan in ti tiah khuachia kha nawl an va pek. Khuachia nih a tlaihmi pa nih cun a thawh hnawh hna le zeitin a ti hna? Paul kan hngalh, Jesuh zong kan hngalh, nanmah hi ahodah nan si kan hngal hna lo. Paul cu aho si kan hngalh i Jesuh aho si kan hngalh, sihmanhsehlaw nanmah cu aho nan si kan hngalh hna lo a ti hna le an ṭhawlmi khuachia nih cun anmah tu kha a ṭhuat ciammam hna le hmapu in an kir. Tuchun caan ah ka dawtmi ka fale hna ka ca kan duh hna. Ka chungchuak keimah ka fale ca kan duh hna. Thlarau in ka fale ca kan duh hna. Ka pa chimmi Jesuh min in na ti a ngah te lai lo. Saya bawi nih a kan chimmi Jesuh min in na ti a ngah te lai lo. Nangmah nih na neih ve lo ahcun zeihmanh si lai lo kha aw. Na pa nih Jesuh min ka nei ruangah nangmah na nei ve lo. Na va nih Jesuh min nei ruangah nangmah nih na nei ve lo. Nangmah te na nei ve lawngah na ca khamnak a si lai. Hallelujah! Na pa nih a neimi nih an khuh lai lo i na nu nih an neimi nih an cem lai lo i na hawinu na hawipa nih a neimi nih an cem lai lo. Nangmah kutdawh nan hmuh hna lai. An pong kan kal poah Zeimaw ti ta ka pe bang, kuak pakhat te tal ka pe bang, changreu pakhat te ta ka pe bang tiah an kan hal si lo mei. Cu ti a van halmi na sinah ka zo ti cu zeitluk na i ruahchan lai. A ruahchannak a ngan tuk lai. Peter le Johan sing a va phak tikah Peter le Johan nih cu zeitin an ti hung kan zo tiah deng tiu bak in an ti. Ai ruahchannak a ngan lai ning zeitluk dah ngan lai. Cu tikah thep lo bak in a van zoh ve hna. Ai a lung a tho tuk cang. Cu lio ah Peter nih van timi cu sui lungngun zeihmanh ka nei lo. Van ruah ah khin cu tluk ne mi ne sawfak cu ti ding a si. Zia na neih lo ah na ka zia na neih lo rak ka zoh na ti van ti i ai puang ngai ding dawh a lo ah. Cu lio caan ah Peter nih a van leh a van pehmi cu zeitin a ti? Kan neihmi te kan pek lai. Hallelujah! Ka neihmi te kan pek lai. Kutdawh pa nih ai ruahchanmi cu sui le ngun si. Tangka phaisa si. Sihmanhsehlaw Peter nih a neihchun te a pekmi cu a ai ruahchanmi tangka phaisa sui le ngun nakin a sunglawi deuhmi si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Hallelujah! Dawtmi le nau hna tu chun ah sawm kan duh hna. Nangmah nai ruahchanmi nakin Bawipa nih pek an duhmi a ngan deuh. Keimah nih kai ruahchanmi nakin Bawipa nih tuahpiak ka duhmi a ngan deuh. A ṭha deuh zungzal. Cucaah tu chun caan ah nai ruahchanmi zeidah si? Nai ruahchanmi nakin a ṭha deuhmi a neitu Bawipa a si. Hallelujah. Amah sinah na nunnak pe tuah. Amah sin ai bek man. Nai ruahchanmi nakin a ṭha deuhmi pei nei cu. Kutdawh pa nih ai ruahchanmi cu tangka phaisa a si. Sui le ngun a si. Sihmanhsehlaw Peter nih a pekmi cu ai ruahchanmi nak le tam tuk a ṭha. Kut ka do ah kal hau ti lo. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah! Kut do ah hau ti lo cu te. Ka bia hmaisa ka chim kha. Kutdawh pa kha Peter nih zeihmanh pek ding sui le ngun ka nei lo. Ka neimi te kan pek lai. Nazareth Jesuh min in tho la kal a ti le a kut a tlaih le a van dirter la tho bak ko. A tho le Peter nih a chap ti maw a chap ti lo zeidang a chap lo. A fialmi zong lo. Asinain zeidah tuah? Peter a zulh le Bawipa a thangṭhat. Hallelujah! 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 Kan Pathian in sunparnak co ko seh. Pentecost Khrihfabu tuchun ah sawm kan duh hna. Laimi zumtu tampi kan nunnak ah damtertu pa a kan damternak lawng kan duh. Kan dam hnu ah tuahmi kan nei lo. Na nunnak van i check hmanh. Kan zaw le ka damnak ding ca thlacam kan theih tuaktan ti lo. Na nunnak van i check hmanh. Hi kai timtuah pa in Jesuh nih a damtermi minung tampi ka mitthlam ah an hung cuang. Bawipa Jesuh nih a damtermi, Bawipa Jesuh nih hlawhtlinnak a pekmi tampi an hung. Cu hna sinah cun Bawipa nih a chim pengmi bia pakhat a um. Aho sin hmanh va chim hlah u aw ti hna. Asinain chim lo an um maw? Aho sin hmanh va chim hlah aw a ti hna nain an um kho nemmam lo. An um kho nemmam lo. An chim thluahmah. An phuang thluahmah. Cucaah tuchun caan ah sawm kan duh hna. Bawipa Jesuh Khrih min na nei i Bawipa Jesuh Khrih khamnak na co i amah dawtnak na thei taktak i amah he nai pehtlaih taktak ahcun i lawm lo na um kho lai lo. Hallelujah. Cu nun cu tuchun ah na nei cang maw? Kan nei cang maw? Biakinn phak ve ko i i pum bal lo. Hna kan si sual maw? Na nunnak ṭha te man i check man. Ka fale na ca kan duh hna. Tuchun ah na nunnak van i check tuah. Nu le pa hna ca kan duh hna. Hawi le kom hna sawm kan duh hna. Tuchun nai pum maw kai pum? Zei kong dan chim ka thei lo. Zei thong dan than ka thei lo. Na nunnak kha minung ca si loin Bawipa he van i zoh tuah. Atu kan dirhmun lawng kan dir peng lai lo. Atu kan sining bantukin na si peng lai lo. Ni khat caan khat ah vawlei a dong te lai. Ni khat caan khat ah na nunnak a liam te lai. Ni khat caan khat ah ka nunnak a liam ve te lai. A caan a phak tikah aw kan hram te lai. Cu tikah caan na nei ti lai lo. Nupi ṭhi tlangval a so a ngahtu hna nungak pahra tuanbia khan tawite ka van chim lai ka donghter lai. An i thawh lio ah khan an zumh veve cu. Mei in nan nei veve cu. Mei in an i van veve ko cu. An kal veve, an dong veve. Asinain panga nih an ton i panga nih an tong kho lo. Zeitin a ti hna? Bawipa, Bawipa, innka rak kan ong. Aho nan si kan hngal hna lo. Aho nan si kan hngal hna lo. Zeitin an ti? Aho nan si kan hngal hna lo a ti lio ah khan e si ta an ti lo. Chim ding an nei. Na min in khuachia kan ṭhawl. Dam lo kan damter. Khuaruahharnak tampi pen tuah ve ko kaw. A min a hmangmi pen si ve ko. Asinain aw, a donghnak ah a neitu taktak an si lo i an nunnak cu ka um taktak lo tikah zeitin an ti? Bawipa Jesuh nih kan hngal hna lo ti hna cu. Ka dawtmi u le nau hna, ka fanu ka fapa hna, ka dawtmi u le nau nu le pa hna, tuchun ah hika hmun khat kan um nain aw, na hawinu a lan lio ah kan hngal lo timi na si kho dakaw. Na pa a lan lio ah kan hngal lo timi fapa na si kho dakaw. Na nu a lan lio ah ka hngal lo timi fanu na si kho dakaw. Na u lunglawm tein a lan lio ah nangmah cu Bawipa nih kan hngal lo a timi na si kho dakaw. Cu kan si lo nak ding ca tu chun ah sawm kan duh hna. Bawipa nih Jesuh nih a zultu hna sinah bia caan hai khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u ti. Cu a kan a chim a kan fialmi cu amah thihnak le phumnak le thawhṭhannak a si. A min ṭhawnnak thawngin cucu co dingah Bawipa nih a kan kamh. Zultu hna nunnak ah Bawipa nih a pek hna. Ṭhawnnak in an khat. Cu nun an neih hnu ahcun an caah cu hlan vialte ṭihnak in a khat i ralchiatnak nih an nunnak a ukmi hna nih khan ralṭhatnak an nei cang. Zeitin an ti? Lamkaltu ngan pali a meh hlei riat hlei kua a 20 ahcun Peter le Johan kha khawngsil bawi hmai an chuahpi hna i zeitin ah an tuah hna? Jesuh min in zeihmanh chim ti hlah u tiah an thlauh hna. An lehmi hna cu kanmah nih kan ngeih komi le kan theih komi cu chim lo kan um kho lai lo. Kanmah nih kan neih komi le kan hngalh komi cu zeiti si hmanh ah chim lo kan um kho lai lo an ti hna. Fung in an tuk hna, an thlauh hna, an thlah hna. Zeitin an ti? Bawipa Jesuh min ruangah sifak rethei in ding nan i tlak tiah ti an si caah an i lawm. Hallelujah! Hallelujah! Zei ruangah a ngeitu an si ca si? Chikkate sau deuh ka van peh ta la a donghnak kha. Nihin ah kan ram ah kan mino fa kan mino tete zei ruangah dah a ngan tukmi Kawl ralkap an dir on thi an ṭih lo Lairam hi ka ram a si timi lungthin an neih ca dawh a neitu an neih thinlung an neih ca dawh si cu. Cu ve bantukin na Bawipa Jesuh hi na naih taktak i Jesuh min na naih taktak i amah chungah na nun taktak ko ahcun hi ruangah hin zei bantuk harnak paoh na ton ngam ko lai. Na tuar huam ko lai. Na tuar ngam ko lai. Cucaah cun tuzan tuchun caan ah a min neitu na si maw? Peter nih ka neihmi te kan pek lai. Dawtmi fale hna, nu le pa hna, nangmah nih na neih ve cang maw? kan neih lo ahcun a ni a phak tikah kan i chiar sual te lai. Na neih rih lo cun Bawipa ra panh ve ko ti kha tuchun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih Pathian kan dihlak ca ṭha bik suan ah kan pek piak ko seh.